My name na Michael Yusuf Michael. Na me be chairman of MYM 123 Care. From the cloud, we go know say day don break for Nigeria, a land blessed with milk and honey. Na for this same country, Nigeria, na im we take religion to the highest level, where we no dey play with prayer. Our family for Nigeria, we love ourselves to the last. Just of a sudden, wetin we dey see for all social media, na im be. Please, let's stop the ritual killing. Please stop the ritual killing. Please stop the ritual killing. Please and please stop the ritual killing. Please stop the ritual killing. Please stop the ritual killings. Please stop the ritual killing. Please, they should stop the ritual killing. Imagine if native doctor go tell you make you bring person head wey don die, say they go fit use am make money. To imagine if you come join your head with person wey im head dey alive, una go fit make better money. Where did we get it wrong? Who we offend? Wait, wetin dey happen? Small pikin of 12 years don dey plan ritual. Wetin you wan carry the money do? It's high time we wake up before cloud go dey change change different color wey we go confuse. We no go know whether na black, abi na red, abi na white. My mother and your mother don dey cry already o. E go soon worse pass like this. Everywhere go soon turn to bury ground o. Because wetin this 12 years old, 13 years old children dey do money ritual for, wetin go happen for the next generation? Our youth don join hand together. Wetin be una name? My name is Grace Chikari Moses from Kaduna State. My name is Fatiha Aske Yusuf, Magavu by tribe. My name is Hannah Thomas. Dami Ade, I'm from Osun State. My name is Nura MC Khan. I am from Kaduna State. My name is Victoria Yusuf. I am Baju by tribe. My names are Sunom Adamu, popularly known as Amana. I am calling from the southern part of Kaduna, and I am Ham by tribe. My name is John Nwamere, also known as DJ John. I am Igbo by tribe. Help us and share this video. Share this video. Don hear from all these youth. We go join hand with them. Report any suspicious movement just to save a life. And you, wey dey watch this thing, avoid bad friends. Make we start to talk to ourselves by ourselves. Make we join hands with them. Share this video as our own contribution to put an end to ritual killings. If you know anybody wey need urgent help or urgent attention, wey no fit help himself, talk to us. We go find the person go. Make we work together. Make me and you join hand, quench this fire. This message na from MYM 123. And don't forget to share and like this video. Thank you.